pero ulit yan ang kantangon niya na agad. Tama na. Henry M. In the morning. Sa hapon, Henry M. Sa morning hirit, Henry M. Sa pinking on, tutok lang sa DCGB. Oo, nakahasta ba? Ano sa malingaw to na di? Henry kan DCGB. Napagota maalingahuton adi. Grabe man talaga, maalingahuton no. Bata ba ko kita to magpapara? Di pa para aircon. Kinalintura kan bill ko. Ang bill ko dati mga nasa 100, 1,007, 1,500 araw kaya. Salbatana, nailing ko ngunya. Nagkarilibong ako. Grabe. Nagkarilibong ako. Grabe. So, increase. Mahalon talaga sa kuryente tangon yan. Ano daw ano yan? Ano daw paano daw yan? Maresolveran kan gobyerno ta. Ano lang ko tabi mga tugang nasingil sa kuryente? Bako man siya nasalbay? Buong Pilipinas tabi, pag-implementar kan mga electric cooperative. Wala nga duman sa Manila, isus ko yun man ang reklamo kan mga kan mga kan mga residentes duman, kan mga konsumidores, ano lang ka mga tugang na presyo kan, ano lang ka na presyo kan kuryente, yun man so agrangay kan mga namanuan duman. Demang makaresolver ka ang tabi, Demang makaresolver ka kung sa'yo ka mabakal ki ano yan, ki kuryente. Nationwide, mga tugang apektado kan mga produktong petrolyo, etc. Diba? Demang makaresolver, natamay makaresolver, ang gobyerno ta, din presidente nga, din resolveran, maski nga ng Department of Energy, po din resolveran. Pero diretso na yan, tabi, kaya magtagatipid-tipid na lang kitang kuryente. Pre, magtagatipid-tipid. Anak sali mo, maresolveran ang kan mayor, kan gobernador, kan congressman ta. Dahil po yan maresolveran. Unless na ang presidente ang presidente iyo ngayon, mag-order ngayon, magbugtak ngayon, kigari subsidy. Kung anong strategy, Pero mahal ang presyo kan produktong petrolyo. Mahal ni Bapa, may mga aggravating circumstances sa pangkinaba ng merkado. Kaya po kayo makaresolver. Pero unless nanggo ang presidente, di ba? Mga tugang. Pero daman prioridad yan kan presidente. Pigiling ko nga sa Manila kaso sarang bangi. Pigilin interview sa mga residente. So, susko, sa mga parakuro karindriya. Ang problema na kang pambayan. Sa Cebu, sa Davao, pigilin interview. Grabe talaga, adik. Ano daw yan? Mga tugang matabang kidoon kan sa tuya tabi na gobyerno. Adi, pero goro sa linggo lang. Hanggang sa pag nagbaba ang presyo kan produktong petrolyo, nagbabata ang piso ngunyan, halangkaw ang kwan. Halangkaw ngunyan ang value kan piso. Kontra mga tugang sa dolyar. Bagsak ang piso tangunyan. May makaresolver daw. I do not know kung di saan makaresolver ka. Tapos siyempre, kung yan ang kalakaran mga tugang sa WISM, dyan sa bakalanggang kuryente, kitang kawawa na konsumidores, tan mga distributor na, pipas on sa tuya. Pasa-pasa lang ang pay. Pasa-pasa. Gano'n siya ng pambangot sa kalunggay. Pambangot sa kalunggay. Pasa-pasa ang pay. Bibangot siya sa kalunggay. Solve na. Di ba? Obeno. Kumusta lamang taban sa tuyang aga? Aldaw, mga tugang na Miyerkules mo yan, ade. Miyerkules mo yan, tama? Miyerkules, petsa 27, mga tugang kan Hulyo. Good morning, Pilipinas. Mga Bicolano, mga tugang sa inman na parte kan mundo. Hanggang po kitang alas 7 rin pagkaaga. Dili po mga tugang sa tuyang programa sa DCGB. Ngunyan pungal daw na ini mga tugang nin Miyerkules. O so mga ano yan tabi mga devotos tabi, mga tugang ni Mama Mary, di ba? Good morning tabi sa mga taga Banwang Daraga, Atinits Mansanilyo.
Maray na agat tabi sa imo ate ni sikan ang tunay ate ni. Long time no see. Long time no see. Sabi ni Pading Ray, your love, Lord, is made manifest to those who obey and follow you. By your grace, I will always follow your will in my life. Yes, thank you, Maggayo nun sa text ni Pading Ray sa tuya tabi. Good morning. At saka good morning kay Chanena dyan sa Rapo-Rapo. Good morning tabi, amigong Nongs. Nongs Imbodo. Si Kuya Nongs Imbodo ng Nongs Meat Shop. Nakabarato ka na, masiram pa. Chanena, salamat tabi sa sira na masiramon ko si Jesus masiramon. So parikpik sana masiramon pagsurusupsupon sa kusido, the best Chanena. Good morning tabi sa imo, the best tabi Chanena sa kusido. Ano yan? Supayo ay matamunon. Malumuyo nung bat. De ko natanang anong ngarang kansira na ito. Good morning Chanena. Salamat tabi. Masabi nagparagumod-gumod si Chanena sa radyo. Welcome ngayon, no? Sumasunod naman. Hello. Good morning. Alas ay sus ma an oras makaskason man adi. Nagro adlib pa sa nagita. Salbata ng kaskas kan oras. Report hali po dyan sa Lawas. Buwan naman ng Bareta. Mga tugang Lowens Barcena na sa linya. Good morning Lowens. Come in. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga tarantabay. Sa mga dagdag pang bareta, duwang tricycle driver takdag sa otoridad. Asin duwa pa kaining kaiba man na tricycle driver, tiga hanting kang kapulisan. Pagtatapos na madakupin akto na nagsusugal nin pusoy sa Purok 2 Barangay Bunga, Legazpi City, kasuhapon na. Ana mga sospek basado digdi sa Legazpi City Police, iyo sinda Apolinar Minya Arias Jr., 57 anyos, sarong tricycle driver na taga Purok 1 kan Barangay Bunga. Asing si Romy Carion Rizare, 31 anyos, sarong mana tricycle driver, residente kan Purok 4, Barangay Buraguis, Legazpi City, na parehong na-arestar. Asin at large, ang duwang nakaipsot na suspect na sinda Anthony Arias Gaviria, tricycle driver, taga Purok 1 kan Barangay Bunga. Asin Ramir Esquivel, tricycle driver, residente kan Purok 3 man kan Barangay Bunga. Susog sa initial na impormasyon kana kapulisan, nakukondusir nin intelligence monitoring activity ana hepatura sa lugar sa palibot kan syudad kan Legazpi. Asin pag-abot duman sa nasambitan ng barangay, na iling ninda na magkaharampang an apat na tricycle driver na ini na nagbabaraha nin pusoy, asin may kwartang imwelto sa ampangang kaini, kung kaya ini-inarestar kan mga operatiba, asin na-arestar an nasambitan ng duwang tricycle driver, alagad so duwang tricycle driver nakaipsot, asin duminalagan sa day maasabutan na direksyon na-recover sa pinangyarihan kang insidente ang 26 na baraha asin na bet money o ining kwartang pantaya na kantidad 300 pesos. Ang mga arestadong persona nasa kustudiya ng unyan kana Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Ang mga suspect na ini posibleng makahampang sa pagbayular sa Presidential Decree 1602 o ining anti-illegal gambling. Iyan tabi VP ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa Legazpi City Police. Ako po si LVP. Salamat Lowen sa report. Mientras tanto, alarmaryo po mga tugang nasa linya. Baretang mainit sa morning hirit. Ringal, good morning, come in. Morning, buddy. Naka-set na sa September 3 ang General Assembly kan mga konsumidores kan kuryente sa Albay para pagurunan kung matiner pa ang APEC o pwede na ining pahalion.
Yan ang informasyon na nagbutuang kasuhapon sa sesyon regular kan sanggunian panlalawigan. Pagkatapos na si Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla nagpasar nin resolusyon na minasuporta sa plano kan administrasyon ni Bongbong Marcos, sa Presidente Bongbong Marcos, na iporsige ang pagkaiguanin local grid o supply nin kuryente power para magbaba ang bilta sa kuryente. An albay iguanin duwang power grid ang tiwi asin manito geothermal alagad an mamundo dahil kita nagsasuffer kan haralangkaw na bill kan kuryente asin dahil lamang ki benepisyo na pwedeng pakinabangan kan mga konsumidores na magbaba-babaan bill maski ang digdian duwang geothermal. Sa ngunyan matindi ang nagrangay kan mga konsumidores kaya apek permi ang pigpuputukan kan sentimiento kan konsumidores. Ang mga politiko nagdara kan apek digdi sa albay sisibot man sa ngunyanin didepensa sa dagit kan mga konsumidores kaya mapapod na nin General Assembly sa September 3 para pagurunan sa hampang kan NEA, National Electrification Administration, kung ano ang mga dapat na gigiribuhon na aksyon. Ano ang connection kang resolution ni kinatawan Armugel sa APEC na magkaigwa kay Assembly, sa pagkakaigwa kay Assembly? Nagkataon biga pasar ito ni saso na baga ni Presidente Bongbong Marcos. Saro ito sa nabanggit mananggad and na-appreciate ito ni ininga biga pasar na resolusyon ni Board Member Armidilla Abadesa. Na-appreciate ini ni Vice Governor Greg Slagman dahil very timely daw ining resolusyon na ni and sabay na biga informar man sa yaraw sa sangguniang panlawigan na plano na nga na mag-assembleya sa September 3 para pagururunan ang siring na issue. Jere kon maalis ngi mangkimaray ang pag-separate grade board ang pagsolusyon kan APEC. Konektado yan. Tapos siyempre, manungod sa power Ang grid yan. kaya na yan. Sus ko, perang taon ang pigurunan kan mga naging presidente kan Pilipinas. Ay, lingon, tata. Iyo Diba? ba ang taro sa piktaram ni Presidente? Pero ang Bongbong? dapat talagang inuton kung anong gigibon sa APEC, may grid o dae, may separate grid o dae, ang dapat inuton kung anong gigibon talaga sa APEC. Hanggang sa ngunyan talaga, dahil ki consumer satisfaction ang halos naggabos na konsumidores dahilan sa sabi nga ni kaniba maluya na serbisyo sa satuya gabos. Totoo yan. Mamatayan-tayan ka, boss. Kaya, ayun na yan. At atuntaan na mangyayari ka ni sa Asembleya kung ano ang aksyon nagigibuhon manungod sa APEC. Saan nagibon sa Asembleya? Ay paki-vinyo, initial informasyon pa sa na yan. Ano sabi, September 3. Nakaset na yan. Sige. Napaganda na lang yan sa mga masunod na aldaw. Maraming trust, yan ang informasyon. Anar Mario, thank you. Salamat paring alas sa report. Alas 5:34 na oras sa Pilipinas. Okay na si Derek Edwin, may headlines ha. Nandiyan na si Derek Edwin. Si Pading Barbaga nakalib. Sige daw, aramonta daw mga tugangan headlines kan mga bareta sa lado national. Nakalib si Pading Marta. Newspaper front May page. importante ka din Enot dira sa na morning hirit. Newspaper front page. training. Enot sa morning hirit. May training. Napigatin din si Pading Margaro duman sa Northern Luzon. News Director Edwin Peralta, the senior broadcaster of DCGB. Nasa newsroom, Direk Marinaga. Salamat, Pogi! Malaya naman ang mga tirada mo. Gari naman, mata. Oo naman eh, kumabalos. Kung sa pugi, gari ako ang ko naman talaga yan. BP baga, BP. Very pugi. Latas ng takang sarawayon ka dyan. Sige, Direk. Go, go, go.
Paranaga sa kapos ng mga parantabay sa headlines ka mga bareta ngunyan na Miyerkules. Budget kan gobyerno talagang sisiguruhon na magagamit nin tultol. Sabi kan DBM. Vape bill naglaps in tulo. Aprobado na. Ano nga Direk? Anong batas? Vape bill. Ha? Sige, gamit ba yung ngunyan na Vape? uso na Vape? Oo. imbis mag-sigarilyo? So, ano na siya na? So, itong garipig sup-sup na sa namasuno noon. Yan pala, may batas na yan. So, non-nicotine ni. Yun. Okay. Marami pa yun na problema, sila. digdi. Marami pa yun lang ang bakaron pag gamiton mo. Ha? Yun na lang ang gamiton mo. Iyo. Pero, yan palang direct, may chemical man ginarayan. Oh, siyempre. May bigabugtak pala dyan na chemical na gari pag napasubrahan ka, gari may epekto man giraray. May mga flavor bagay ni. Oh! May mo yung strawberry, apple. Oo. Depende. Sa US bagang inot, pag-resturihan iyan, pero may pag may overdoses pa lang ka napasubra ka sa bubugtak mo duman na chemical, ay pagyari. Okay, pero Ang may at problema, sa digdi, tuya, gari may batas na. Iyo. Yes. Ang sister digdio, so mga 18 years old, pwede na magamit kayo ni. Susog sa batas? Ha? Susog diyan sa batas na yan? Oo. Diso 18 below, So, Ren, so 18 pa baba. ang nasabi digdio na so mga 18 years old, tutugutan na maggamit o magbakal ka na sabing produkto. So, pati 18 years old, sa ano baga, so natural na sigarilyo, 18 years old and below, dahil pwede kayo ni. Sisen, kaliguan, mana. Sektoram ka na ba dahil pwede? Dahil pwede magbakal kay sigarilyo. Si Suro, baga ka na ma. Iyan nga ni. Ngayon, oy, ano nga pa? Baka lang ikisarong stick lamang sa tindahan. Si Surugo, baka dyan sa barangay. Okay. Yan ras na pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, pigdalao na alagad. Dahil pa man ini minaabot sa pig-apod na peak. Okay? Meron na sa iba pang headlines kan mga bareta ngunya na pagkaaldaw na ini. Duwang Bicolano na kongresista makapot ng pinakapoderosong House Committee sa 19th Congress. Iyon. Anong house committee daw yan? House Committee on Appropriation kakaputan ni Ni? Ako Bicol Party List Representative Saldico. Ay, may urag man. Congressman ko, Yes. ako Bicol siya Appropriations Committee. Yes. Matindi, di. This is ano pang kumitan sa ro? House Ways and Means Committee mantenido kay Kong Joey. Kay Kong Joey. Oh, yan. Kumbinsido kita dyan. So, ining duwang ini, iyo ang, pari pati Tagalbay. Yes. Adi? Pari o Tagalbay. Okay. Mabulos bigan mi horas. Yes. Oho. Badil na ginamit kan suspitsado sa pambabadil sa Ateneo sa diri palan kimilitar. Ay, pangyari sa militar. Active pati. Napaduman kay ito. Yul, ang ngarang kapitido ko Yumol. ito. Dr. Yumol. O, napaduman kay Dr. Yumol ito. Inda nga ni, pero ang taramon man kay soldados, alo yun ang ngayon na nawawara. Hindi na naman niya natin na nawara na yan pala. Susaro baga duman, may silencer, Iyo. ang badil baga duman. Oo. De, masabutan pa, kung arin duman ang ginamit sa pambabadil duman kay Alkalde Puigay. Salbatana. Ano nga na sumutibo ka Andrek na na-establish? Tabi, pakiulit daw. So rin, Sumutibo, ano nga sumutibo ka na na-establish? sabi, may personal grudge ito duman. Iyo. Kasi Yumol, kinasuhan kay Niki 8 counts gayod Oo. na supito cyber libel. Iyo. Kaya din nakaka-practice si Dr. Yumol kan sa iyang profesyon, pindyente duman sa kasong ito. Tapos may warrant of arrest. Sige Sotago, sagkod na naisiyan niya na Maduman pa lang sa maduman sa Ateneo. Ateneo. Mag-graduation ka na Akiman. Aha. Pangyayari. Adi. Yan Okay. okay. Suaki kay ito ni Alcalde Porigay. Kumusta na? Iniluwas na sa ICU kan hospital, ibabalyo sa ibang hospital pag medyo mareray na. Oo. Pero ipapairarong pagiraray sa matinding
pag-uugid, may tama ba ito sa payo? Iyo. Pero nakakairo-iro na. Iyo, stable naman ito, no? Oo. Oo, okay. Mientras na sa iba pang pamayokan mga bareta, pagbabalik kan ROTC, nakakaampang nin pagkokontra kan ibang mga legisladores. Pati na itong so CMT. Oo, iyo, high school and college. Mientras na sa iba pang headlines kan mga bareta, magtugang na Cayetano, independent block. Yan. Aha. Dahil sinda nagsabay duman sa bortuhan sa Senate President. Okay. Kaya mantinido sindang sa independent block. Pero sabi ninda, dahil man sinda maulang kung pigiling nindang Iyo. marerayman Iyo man ang talaga mga ang propestong pagkasabi, lakdang. Okay. Mientras na sa iba pang bareta, right-sizing, tinawaning paliwanag ni Congressman Ralph Recto na daeman mababawasan ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ano nga nang Bicol kang right sizing? Tamang ano? Tamang sukol kan kung ambitismo ngaya. Tamang sukol. Oo, so ambitismo, city, and sukol, dapat sumakaos to sa ito. Makausay mo. Pagod ako, tamang kadakulaan. Dahil, ang totoo kay ni, so right size na so mga ayon sa gobyerno, kung ano sa mga kaipuan na empleyado, isa na, kayo magkaigwaki, puro para yung trabaho. Taga rin kayo may duplication na nangyari daan. Yan. May trabaho, ang trabaho ngayon digis sa araw ka ng ahensya, Tama para yung man. masunod naman sa ibong. Tama man. Oo. Tama man. Dapat aramon ang tamang sukol. Okay. Okay. Sige. Mientras na propestong lakdang na naghagad na palibriho na si dating Senador Laila de Lima isinumitir sa Senado. Aha. Ibigahagad na ibasura na ang kaso. Paluwasan na. Daiman sa nangaya na mapatunayan. Kung ano na yan, dapat kan, ikuan na yan, o ning tawanan na ki, ano po kaan, ki, ano ito, piyansa. Daiman yan Sa bagay, depende sa korte. drug case bagay ito o. Awo pa rin, adi. Iyo pa, nataman si Sarah Jinggoy kaya ito, buda sa rako na, kung baga ang kaso plunder, naka-piyansa baga. Iba ito. Ang plunder baga, kung baga yan, o ning, bakuman siya piyansabol. Kaya nga ni, Sa bagay, bala na ka ng husgado, pabayaan na-absolute tanong ko sindaga. ito. Siyara Jinggoy buda, siyara Bong. Oo. Nanggara na pa nga ni. Yes. Iba ito. Iba man sa kaso ni Dilima. Hindi yung ano. Aha. Okay? So yan ang mga headlines ka mga bareta. Ang detalles kay ang taod-taod sa satuyang mga newscast. Tali sa Newsbase, ako po si Edwin Marina Aga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat sa report. Senior Broadcaster Edwin Peralta. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Bueno. Oras natin. Standby muna Joshua Watson mga pagriba. Alas 5:43 na. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cynimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi
hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid Plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid Plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you, baby girl. Bari kita mga tugang sa programa sa Morning Hirit sa DCGB. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Report, hali po dyan sa luwas, Joshua Bino. Joshua, good morning, come in. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantabay. Para sa mga dagdag pang baleta, matapos mabiktima, ninday pa maarama na klase nin modus. Sa paagi nin GCash transaction, maabot sa kantidad 15,000 pesos. Ang aligadong nakotong sa biktimang si LV Batas I. Marcena, 53 anyos, sarong negosyante na residente Karpurok 2, Barangay Kimantong, Daraga Albay. Sa impormasyon na nakarecord sa police blotter kan Daraga PNP, susug sa naging istorya kan biktimang si Batas, alas 10 ang pagkaaga kasuudma, Hulyo 26. Sarong dain niya bistadong babaeng persona ang nagdulok sa iyang tindahan sa Barangay Ilawod, Daraga Albay, nagpabistong sarong katabang ni certain Dr. Daep sa nasabing lugar. Sigun sa babaeng ini, si Batas saro sa mga napiling benepisyaryo kan sarong sikat na vlogger na si Virgilin. Asin sigun digdi, ang vlogger na ini mapadara nin kwarta kay Batas sa paagi nin GCash. Patakod kay ni, hinagad kan babaeng suspitsyado ang one-time password ni Batas. Natulos man ay tinaw kay ni, sagkod sa uminali na sa lugar ang nasabi ng babae. Makalihis ang nagkapirang minuto, digdi na nakaresibi si Batas ninsarong text message bilang pagkumpirmar na siya sa paagi ni GCash nagpadara o nagsend din kantidad 13,300 pesos asin separado pang 1,700 pesos sa sarong account na nagngangarang Nova Joy Lumibaw. Kung kaya dara kay ni,
Kinahaponan kay nasabing aldaw, tulos man duminalagan si Batas sa Hepatura Candaraga PNP para i-record ang nangyaring insidente. Mientras tanto, matapos ma-record, ipinag-advise naman kay Batas na idulugman ang sa iyang reklamo sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5 para sa maninigo pang disposisyon. Yes, yan tabi VP ang mga dagdag na impormasyon. Iringat-ingat na sa tabi ang sa tuyang mga publiko. Dagdag na bareta, malinig na nakasurat sa police blotter Candaraga PNP, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Mga baretang nakasurat sa police blotter. Mientras tanto, 10 minutes bago mag-alas 6, Ange Galero nasa linya. Hali po dyan sa Loas. Ang babaeng habang tumatagal, lalong, ano Jing? Bumibigat, gapunta ka dyan, Jing, ka na gumaganda. Gumaganda. Ange, kami na Ange. Okay na ako duman VP sa Enot. Jing na. Ang bigat raw ni Bunjing. Sige, gurub-gurub duman sa ibo. Parang namatin ko yung bunjing. And then, maka na naman kumbinsido si Boy. Ha? Maka na naman kumbinsido kan si Boy na figuro ng tangan. Pwede. Pangyayari. Okay, sige, go. Anong bareta? Anyway, VP, tranquilo man ang Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, mas naglalangkaw pangunyaan ang kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Pangyayari. Ini matapos na mapag-araman kan DCGP News gikan sa opisina ni Dr. Nats Rimpillo at sa tuyang Albay Provincial Health Officer na 21 naman ang panibagong kaso ng COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay na nairehistro kasuodma. Sinasabing bilang ang syudad ng Legazpi ang igwanin pinakahalangkaw na panibagong kaso kung saan uminabot ini sa 8. Iyo, talaga? Asinting sararo ng VPN mga barangay kan Bañadero, Ilawod East, Stanza, Dapdap, Lapu-Lapu, Puro, Kawit East, Washington, asin Barangay 17, Rizal Street. Napituman kay ini gikan sa Daraga, Tulo sa Kinabata, na duwa sa Tabako asin Saro sa Ligaw. Sigon sa pamayokan nasa pilitan ng opisina nagpapahiling sa na ini na dapat maging kampante ang mga albayano lalo na ining mga Ligaspeño dahilan sa digdi ang iguaning pinakalangkaw na kaso pan COVID-19. Sinabi niya na mag-operar man giraray ang publiko sa pagsunod kan health protocols asin man sa mga restrictions na posibleng implementar kan mga LGU para man sa kaligtasan kan kagabsaan. Anyway, tapos naman sa birthday nito yang aday. Tapos naman sa birthday nito yang ibawal lang unang pagparatripon. Pag may birthday naman. Sa other birthday naman. Ano naman may birthday yan? Pero in fairness, magsaramon so kay kaswapon. Arin to kasoy. Ito kapot-kapot mo. So may kasoy. Nataranta kami kito ni Kasoy Palaboy Baghanap. Muna si Tuyang magayunon kaswapon. Ayun baga. Oh, magayunon talaga sa pagiling ko sa iya kaswapon. Sa-heels pati ito. Ito sa nang aldaw na ito talaga, na-appreciate ko sa gayon niya. Paano ay pagkaon? Nabasugon, lalo nang gumina yun sa pagiling ko talaga. Tsa Marina aga po. Magayon tabi Tsa Marina sa makapo mo kasapon. Ilang lang itong alaw. Yes. Okay, sige. Ay, andyan eh. Itong 21 kaso sa Albay, ano ito? Sa pirang simana ito? Itong kasuod lang. Sarong aldo, sana? Kasuod lang dati. Ay, pangyari. Sayang baga ba ko weekly unrelease ka? O weekly yan, di ba? Oo, pero ang monitoring na kunyan VP kang Albay PHO. Oral daw na? Oral daw na medyo nagdadakol na kunyan ang kaso. Oral daw na? No. Yan ang pagkasabi tayo. Okay, sige. NVP, bata sa akin, mapamanila na naman ako. Pag ako nagpamanila, pigalit ako. Sige na reviews ako, Jay. Pag ako nagpapamanila, kaya sus kung pangyayari. Hindi kitang maginibuta. Sabi ni BBM, hindi ka daw nga sa Malacanang, Noy. Rambog ka naman niya dyan, ha. Jomar! Good morning, Jomar! Come in!
Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, mantinidong daing suspect pero may anggulo ng pigsusundan an malilipot polis sa pangyayaring panggagadan sa sarong gurang na lalaki ka nakalis pang Domingong Banggi di sa Banwaan kan malilipot ini ang pinahayag ka sa Banggi sa DCGB News ni Police Captain Michael Fortunado ang Chief of Police kan malilipot. Sinabi ni Fortunado na daing testigo na pwedeng makapagturo sa suspetsado sa pambabadil gadan kay Cremencio Bio, 61 years old kan San Isidro Iraya kan malilipot kan Domingong Banggi pero may anggulo sindang nasisirip digdi sa pahayag kan Chief of Police sa DCGB sa iyang sinabi na kan nakalis na Domingong hapon nagluwas sa arong ining si Bio pagabot sa iyang motorsiklo natumba sa na ini kasabay na may nadangog man na putok ang tulong persona na yaon duman pero dahil nagunan mga ini na putok ng badil dahil muffled so sound medyo bako masyado makusog asin sa una lang minta pwedeng so pag-start kan motorsiklo nag-backfire so motor pero kadinara sa ospital nahilig na may tama ini sa payo asin kadan ang biktima kan i-CT scan bala ang nahiling sa payo. Nasubanggi hali ang Chief of Police sa lokasyon kan pangyari digdi sa San Isidro Iraya kasama ang iba pang mga elementos kan Albay PPO para ipagpadagos ang investigasyon alagad mantinidong blanco sinda sa suspitsado pero igwa sinda ni Anggulong pinagadalan. Biglang natumba yung victim, sir, sa sakay na ng motor. Tapos may nakakita, sir, yung mga first responder nga natin ng mga civilian, nakita na biglang tumumba itong victim. Tapos yun, sir, di nila agad sa hospital, sir, sa OPE. Hindi nila alam, sir, kung ano talaga. Kaya hindi mo na sila nag-report sa station. Kaya nung nalaman na, sir, nung magpa-fit sa CT scan, may foreign object po sa loob ng ulo ng victim, tumawag na yung pamilya sa station para i-report na alleged shooting incident. Ngayon, sir, napa-autopsy na po natin yung victim, yung katawan ng victim. Tapos, yung nakuwang foreign object po, sir, sa loob ng ulo ng victim, sinano-over po natin yun sa crime lab para ipa-ballistic examination. Kasi, sir, sa ballistic, sir, doon natin malalaman kung ano ang ginamit na, kung baril pangyayari, sir, kung anong ginamit na baril, kalibre, ganyan, sir. Pero, visit ko na makikita ba yung planes ay na balag ko pa rin. Sa ngayon, sir, sa ngayon, sir, hindi pa namin talaga ma-identify, sir, kasi may mga expert dyan, sir, sa PNP, sir, yung crime lab, sir. Sila na yung magsasabi, sir, kung ano talaga, sir. Kaya sa mga kami, sir, aantay kami ngayon ng result ng ballistic examination, sir. Okay. Wala pa kasi yung result, sir, hindi pa lumalabas, sir. Kaya ina-aantay sa natin, sir. Wala pa, sir, na narinig na po sila? May, sa mga first responder, sir, na mga civilian, sir, may narinig sila, sir, pero hindi nila akalain na tunog ng baril. Parang sumpak, parang ganyan, sir, o parang putok lang, parang backfire lang ng motor daw. Sir, kaya hindi nila naisip na baril yun, sir, or binaril, sir. Kaya yun, sir, hindi mo na nila na-report. Sir, ang biktima susog kay Fortunado, sabi BP Henry, daima na kaiwal, ordinaryong namamanuan lang, kaya dakulang misteryo ini kung si sayan suspitsado sa nangyaring pambabadildigdi kay Crescencio Bio kan malilipot Albay. Sa turno kay ini ni Police Captain Fortunado, ang tulong insidente nin pambabadilan ni Aridigdi sa laog ka nakalis na 7 bulan na anas dai na resolveran o dai pa na resolveran enot an pambabadilgadan kay punong barangay Bisa kan San Jose
na nakuha man isa na ining may tama nin bala sa communal garden kan sa ilang barangay. Ang ikadua, iyo ang nangyari kan bisperas kan eleksyon na pambadilman sa sarong lalaki digdi sa barangay Sitio Basudgan Barangay 4 na maswerteng nakaligtas at ang ikatulo, iyo ining nangyari digdi kay Mr. Bio. Yan tabi BP Henry ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang report, kay ba po si Jimmy. Jimmy. Kami, Jim. Yes, salamat BP, salamat sa Diyos, tranquilo an sa kuyang area of responsibility. Sa mga follow-up, nagtaunan in program of works sa BBC and DPWH sa Sangguniang Bayan kan ginubatan as promised. Durante kan meeting sa committee kan nakaaging aldao, kaso hapon, ipinagtaon na kara Vice Mayor Jima an Onghoko an program of works. Asin ang ginibo na ra Vice Mayor, kasarabay sa kagawad Babanyaga, kagawad Ricky Matsa, July Tingson, nagpasiring duman sa site para hilingon kung turugmaan na mga ini. Ang problema, maski na sa Sangguniang Bayan na ang program of works, dahil man ma-interpretar ninda Vice Mayor ta highly technical terms ang mga ini. Kung kaya kaipuhan naman ini, ipa-interpretar basta aram kan mga lokal na opisyal, remove and replace. Uyan baga sa municipal engineer? Para si municipal engineer katapon. Porque nga yan may municipal engineer. Yan mabili mag-interpret ka unless na may engineer man dyan sa Sanggunian, di ba? Ora, so may nagkataon na may di naman ganyan si pero engineer. tanagtaram na remove and replace si Kong Didi Buda so district, krimate. Yung man sana gustong sabihin. Sabihin talaga, may recommendation baga na depektibo. Abolish and reconstruct. Rido. Okay, di ba? Kasapon, inabutan mismo kan DCGB News na iguananin pondasyon ta BBP and sa Pihararom na ito, pagkatapos iguananin mga kabilya, liwat nag-inspection sin the Vice Mayor Onghoko kay Ribas Sangguniang Bayan, aninabutan pigigibo nagbubugtak na kan pondasyon asin walling kan diki and susatahaw hahakwaton na sana ito haharalion itong mga baybay kung saan personalmente mas dakol talaga sa volume kan baybay kaysa sa gapo. Antugon kan busy alkalde pakarayo na ang trabaho. Dapat ang mga materyales so tama ta sayang kan pundo kung garaba-gaba ang project. Yes. So natatadang istruktura na dahil nakasabay sa pagkagaba, isasabay na da ito sa remove and replace. The useless naman sana ito. Nagluluwas na natural, lugi digdi sa kontraktor ta madubliho niya itong sa iyang trabaho and dahil pwedeng tipidon sa materyales sa pagsabing kada base inspeksyonon, hihilingon inikan mga barangay dan lokal na gobyerno. Tango punto si Mayor Gemma Onghoko. Pinigay sa akin na program is lump sum. Ano lang sa? Yung quantity, nakalagay lang kung ilang cubic na ganyan. Kaya sabi ko, better talaga yung sa technical, ihimayin yun para at least kasi nakalagay lang doon kung ilang cubic ang makukonsume sa buong Kung madaling sabi, kapot na nito sa programa mo? Opo, pero lump sum nga ito tinaw. Yung volume. Ni kung bako kay engineer mo. Hindi mo may interpret Kung sa municipal engineer. Ayo po. May meeting daw si engineer kaya dahil nakahabol digdi. Pero di-discuss namin and base din sa recommendation ni Engineer De La Cruz, remove and replace. Maging si Congressman, pwede gusto. Remove and replace na BBP? Basta pag may nagaba digdi, remove and replace. Basta yun na yan, tugon. Yan ta BBP. Ang sa tuyang mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwa. So, bago kita kami ni Jing mag-break, okay na? Naka-report na kayo, Jing, tabi ka pa sa day. Kami mag-report. 1, 2, 3, 4.
Yo! Good morning kay Kuya Nongs dyan sa Nongs Meat Shop. Alatan pala ang sira na ito, adi. Thank you, Migo. Kuya Hen, digdi po sa San Isidro area, Malilipot, Albay. May... Ayun na report ni Jimmy. O ni Jomar. Kaso rin po binadili ni. Kaso rin po ini. Baka yun rin sa report ni report ni Jomar. Tama. Pag-text back daw tabi ini kung nag-text ako kung iyon na ini. Happy birthday po kay Elena Abache ng Zone 2 Bitano, Legazpi City from MMC. Diyan po ang birthday niya po sa August 1. Good morning. Good morning, Tabi. Gulpihon kang follower sa Gogon High School sa panginginot ni Brother Sir Alan Barde. Buda kan mga gwapong maestro. Magayon na mga maestra kan Gogon High School. Sabi ni Brother Dan Orense. Good morning, Tabi. Ayaw dyan si Ma'am Ruby. Ma'am Ruby Rosin. Good morning, Tabi, Ma'am Ruby. Mga tago-gugo. Si Ma'am Ruby, pero may naka-smile. Marayo na si Ma'am Ruby. Marayo, pero may naka-smile ini. Kaya si Agum niya, pero may maugmaon sa iya. Sabi ni Jerbailon, good morning, Aya Maratana. Good morning kay Jonas Rosal, maray na aga, Tabi. Sa imo, migo. Good morning, Tabi, sa mga texter natin in the morning. Sa saro patabi na happy birthday po sa July 27 kay Celerino. Ungon niya nini, Celerino Bakhong Morta Jr. Greetings from Casa Basilisa Resort and Family. Good morning. Good morning, Tabi, sa imo. Right size ining pandesal. Oh, okay. Morning. Yan na plano na may sadiri grid kita. The best yan. Pero, malabo yan. Pera ng presidente, gobernador, congressman, di ba sang nangyari? Aram ko milyon ang kaipuhan kan sarang lugar. Masadiri ang transmission line as in transformer, info lang. Yes. Agree pa ako sa ino. Totoo yan. Educational purpose. Then basta-basta pwedeng gibuhon. Nangaya gibon mo tulos ay di man po may dali nangaya basta arog sa nakayan di man po yan aloy iyan buda makaypon pa ka ang ki amendment kan ipira law, di ba? Kaypon pa may mga legislative action pa na pwedeng gibon yan. Tama ka po sa ining texter ta. Morning hen igwa baga kita tiwi geothermal buda bakman geothermal nata nagitios kita kan mahal na kuryente o yan ang hapot naman. Tama lang nga kang inot baga na nagbaragyo, ang giniribot na baga, mga tugang direkta sa kuryente, haling tiwi, pasiring salbay, di ba? O, manata na pwedeng gibuhon. Iyan ang aradalan, Good morning, Tabi. Morning, pakipukaw kay Robphil Gili Digdi sa Barriada, Legazpi. Maray na aga po, Herak man talaga sato, pati system loss, pipa sa sato, dahil kita nagkonsumo, yung baga. Ang allowed na ipasa sa tuya, Tabi is pareto, gari 12 o 13% lang. Pero pag suminubra dyan, yun na po sa tuya, pwedeng ipasa. Okay? Good morning, happy birthday sa esposa kong si Eva Braca, Eva, from Braca, Diyos. We love, Eva, good morning, madam. Happy birthday po sa imo, sabi ni Braca, Diyos. Happy birthday po sa kuyang inangon niya na July 27, 75th birthday ni Dalisay Tria Balitian kan Santo Domingo Arbay from Tulits ng BPI. Oy, dalhin ko si Tulits kasapon sa BPI. Happy birthday po, Madam Dalisay Tria Balitian. Maray na aga. Okay. Okay na ba to? Dakulon digdi sa Roses Avenue, particular po sa may sea oil, sa may traffic light, igwaki paralimos kunyari gurang na siya, may kaiba na kang hinali sumas, ako pa mga badyaw naman ini, sige pati sabat sa mga auto, poon naman ini kang badyaw digdi sa Legazpi, pero concern agency, mabalos po, yan, okay? Yes. O, sandali ta. May apod si madam. Hello, ma'am. Good morning. Hello, good morning, Nonoy. Yes po. Maapod lamang ako sa Kapitan kang Barangay 3. Si Kapitan Pistis. Sa mga kagawad na in charge sa garbage. Doon si Mana na bagay pigkukuha ang garbage sa harong.
uyog-uyog mo kung anong tarong kaan. Salbatana. So, ang rason ninda na raot duwa so ko garo baga padyak na may sidecar na ikahagan kinasura. Raot da susaro. Nya nagano susaro. Iyo, buda. Yan po, baga. Side kwan man sana, ang bisikletan. Madali man sana may rahayan. Kaya nga ni ano iyan nga ako Lamborghini na ang part. Iyo. Iyan buong semana na. Ay, nako. Iyo iyan ang rason ni Kapitan Pispis. Kapitsak bando tabi. Iyo po. Bakit lang kami uning na kaya gabot na. Ay, nako. Yan siya ayam. Salamat mo itabi, ha? Welcome, madam. Salamat, ton. Health risk kini, health risk. Salamat. Yeah, thank you. Kapitan. Ay, Angie, mobil. Angie. Mobil. Mic test. Mobil. Yes po. Ans, aboy. Bibi. Taon pagsakay ni Ans, dumana daw tayo sa Kapitan Pispis. Daw to nanti, may mga reklamo nanti sa mga residentes na maski na pag-live sa tuya, ikuan lang, i-record na lang ko ano, buda. Baka pwedeng mahakot na so, tayo magang basura, sarong alawsan baga, dipisilon baga. Duwang simana nang dayon na kukuha, di ba? Ans? Yes, VP, try ko nang i-contact ko niyan si Kapitan Oh. regarding dyan sa concert. Ayun baga, kick by kick man sa nabagaan service ka, di ba? Kick by kick baga. Manual. Sikan. Ay, man, kung yung Lamborghini man ang ganang, baka kung aloy, tas dahil piyesa. Ang gisagit sa US pa. O, nila ka pakaangon sain sa Germany o kung sain. Uyan baga, kick by kick man sana. Uyan baga sa Albay Bicycle Center kada call. Di ba? Baka lang pwedeng mapakot na ta. Mapakal man hanggang pagduwang simana na. Oo, nang tabi pitaw saod. Mabala ka na. Roger. Yo, okay, sige. Thank you. Ha? Good morning kay Doc Nuts Rimpilio. Maray na agamigo. Maray kay napudang ko si Doc Nuts to. Tapag-uron mi lamang sutungkol dyan sa Doc Nuts. Pag may time to, napudan takado, pag-uron tado ini na, although dahil pa mangkika sa Pilipinas, tayo kami ki informasyon no kuling sa Monkey Facts. Ha? Tato daw, ha? Pag-uron tado tabi, amigo. Nakupunta ka, tabing atap-atap pa. Sa paglumi ng pasangki. Alas 8, ay nako. Mo na ano ini makwata, grabe na ang kabisyan ni Doc Nuts. Tadakulon siyang pigtatapos po sa opisina. Para po sa kapakanan kan sa load kan mga albayano. Bata sa opisina dyan, garupiot. Okay. Sige, tester mo ko si Doc Nuts manangga. Pero tabi kami may go ka-informasyon nukul dyan na, yan na. Actually, nagkabaras ako man yan. Kailangan mo man ako mag-explikar kan monkey facts na yan ta. Ano man ako otoridad, di ba? Baka mapasala kita. O yan, baga sa Google, kadakul kan informasyon nukul dyan. Okay, open no? Ay ba, ay sus ko, lampas na naman kita sa oras, mabasa o kang rawit-dawit ni Pading Ray. Saga na lang ini Pading, ha? Pading Ray, ha? Sa rawit-dawit ni Pading Ray ng titulo, Dahon. Leaves, ya. Saga na lang Pading, ikaw ay bahagi ng isang halaman, ang berde mong kulay kay gandang pagmasdan. Uyug-uyugon mo ya. Saga na lang Pading, saga na lang inin sa imong magayon na rawit-dawit, ha? Ang mga balita susunod. Makalipas lang ng mga paalala. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15.
Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096, series of 2021. Drink responsibly. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Eh, anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:15 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules ngunyan, petsa 27 kan bulan na Hulyo. O yan na pa ni Talyes kan mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Detalye sa mga tugang kan mga bareta. Duwang poderosong House Committees ang kakaputan ngunyan kan duwa man na kongresista kanalbay sa 19 Congress. Ina nagluwas matapos na si Ako Bicol Representative Saldico iyon napili na maging pamayo kan House Committee on Appropriations kan Kamara de Representantes mantang si Albay 2nd District Representative Joey Salceda mantinido man na pamayo kan House Ways and Means Committee. Enot kay ni Siko ang pamayo kan gabos na party list group sa Kongreso. Ang pagkaput nindanin duwang poderosong komite dakulang tabang para sa mga darakulang proyektos na pwedeng maimplementar bako sa nasa Albay kundi pati na sa mga Bicolano. Nangapudan po si DOH Regional Director Ernie Vera sa publiko na aprobitsaran ang pagbakuna kontra sa COVID-19 tanganing magkaigwaning proteksyon kontra sa nakakagada na virus. Inan sa iyang pahayag sa paglansar kan Pinas Lakas Vaccination Campaign sa Daraga North Central School sa Daraga Albay kung saan ang piging ganyar
kan mga magurang na pabakunahan an sa indang mga aki lalo na tamadali ng pagbukas kan klase sa masunod na bulan para sa mga ini magkaigwaning proteksyon kung magkaigwaning face-to-face classes. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta dahilan sa padago sa pagburuta ng reklamo sa Supremeng Kuryente asin serbisyo kan OPEC Albay. Nagdesisyon si Albay Governor Noel Rosal nagibuhon sa September 23, 2022 ang General Membership Assembly. Sinabi ni Rosal na matapos ang konsultasyon sa Board of Directors kan Albay Electric Cooperative, gigibuhon na sa nasabing petsa ang konsultasyon asin paghururon sa presenteng problema asin posibleng solusyon digdi. Sigon kay Rosal, piglaoman na magiging presente sa asembleya ang mga personahes hali sa National Electrification Administration, mientras nahagadon man kan gobernador ang presensya kan asin suporta kan mga alkalde sa Kensing Banwa asin tulong syudad sa probinsya. Ang nasabing pagtripon gigibuhon tanganing makabilog nin desisyon asin solusyon sa haluinang problema kan mga konsumidores kan kuryente sa probinsya kan Albay. Civil Service Commission bigtugon ang mga matik nin civil service exam na mag-check kung ang pangaraninda nakalista na sa website. Luwens Marcena sa report. Pigi ang ganyar ni Regional Director Attorney Daisy Braga Esponsalan kan Civil Service Commission Region 5 ang mga nakalaog sa slot para sa Pen and Paper Career Service Examination sa maabot na Agosto 7, 2022 na mag-access kan sa indang website para mailingan sa indang mga school assignment asin guide kan pagtetake ning Civil Service Examination. Ini makalihis na magpaluwas din paisi si Attorney Ponsalana na an online notice of school assignment o ONSA ma-access na sa website sa csc.gov.ph. Ngani na mas maging mayumok ang dalan kan eksaminasyon na mas marahay sigun kay Ponsalana na mailing tulos kunyaon ang pangaran na kan mga nagkuruwa nin online slot sa website. Takun halimbawa dahil nakalista, mag-report tulo sa indang opisina asin mga field offices kan civil service. Matatandaan na pinutak tinid batikos ang opisina kan bukasan kay ni ang website sa mga regular na individual na gusto mag-take nin eksaminasyon. Tandai man na access tulo sa online slots kay ni na ikidinismaya kanibang mga klientes. Alaga din ako manibragay sa pakikipag-ulay kan DCGB News na ang tinakwan ng dakulang dalan para sa mga ini. Iyo ang mga job orders na pinagre-request kan mga manlain-lain na ahensya de gobyerno. Kaya duminiit ang pagkuha ng slot sa mga ordinaryong individual. Mawawara lang ining limitadong bilang kan mga exam sigun kay Bragais kung tapos naman ang patakot kan COVID-19. Tasigun sa iya, daiman daw ninda pwedeng ikompromiso kaligtasan kang kadaklan sa pagpara-akomodar na sana kan gusto na mag-exam na sobra na sa limitado man sa ng bilang na ipinagpatugot sa inda kan Interagency Task Force. Mga dagdag na bareta, alibigi sa luwas, ako po sa LBB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Committee on Education as in Housing, iyo ang kakaputan ni Board Member Kongkong Salceda, representante kan Councilors League o Philippine Councilors League sa probinsya kan Albay. Al Armario sa report. Committee on Education as in Committee on Housing. Ang kaputan na komitiba ni Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda, akin ni Congressman Joey Salceda, ang bagong tukaw na Councilors League Albay Chapter Representative. Ini ang mga komitiba na tinaokan sa Gunian Panalawigan kay dating Board Member Jeyo Ong Bonggao na nakatukaw man duang sesyon sana dahil siya ang temporaryong nagsalida kay Giselle Salceda na naging nominee kan Provinciano Party List bago nag-eleksyon. Si Board Member Kongkong Salceda, welcome na kaso udma kan Sanggunian Panalawigan at nagtaoman ni nasigurasyon
Gibuhon niya ang gabos na makakaya sa suporta man kan mga pagiriba, teamwork, kan Councilors League Albay Chapter. Ang Committee on Education as in Committee on Housing, iyon komitiba na nakatuka sa SAIA. Alarmario, DCGB. Mang iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, inaugurasyon kan Kalayaan Park, kasuhapon, Rinuso, Nin, Tawo, Ange Galero sa report. Ange. Kami na, Rinuso Ange. pasuod man nin tawo na ginibong anikorasyon kan mas pinagayon asin pinakarhay na Kalayaan Park sa Barriada, Gogon, Legazpi City. Sa nasabing inaugurasyon na pinanginutan mismo ng Alcalde Geraldine Rosal, ipinahayag kay ni na maugma siya dahilan na sinarealisar na ang haloy ng plano kan gobyerno lokal ni Legazpi na mabuhay liwat, mapaliwanag asin mapagayon na nasabing parke dahilan sa dakulaan magiging tabang kay ni sa turismo asin ekonomiya kan syudad. Apera kaya tinawan doon man kan alkalde na pigihingo aninda na apera sa pagbugtak nin fountain, mabugtakan man nin playground para sa mga aki, fitness court para sa mga may edad, asin na pump track sa mga atraksyon sa nasabing parke. Iyon pig-apod na an mag-Iluson sculpture kung saan ipinaliwanag ini sa pagtiripon na inaikonsider ini taon na 1966 since iniyaon sa panahon kan administrasyon ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa ibong nalato nagpaayag man ning kaugmahan ang Barangay Council kan na Barangay Gogon sa Pangenot ni Kapitan Perfecto Nason sa espersos kan gobyerno lokal kan Legazpi na maikonstruhira asin mapaayos ang siring na parke. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, nagkaigwaponin mainit na palitanin ideya. Sinda kinatawan Reynaldo Bargais, kinatawan Victor Ziga, asin kinatawa majority floor leader kinatawan Vince Villa o Vince Baltasar III, manungod sa ordinansa kan pagapalawig sa excise tax amnesty program sa Lindongkang Provincial Ordinance number 058-2021. Sigun kay Ziga, ini magkakaigwa din problema asin wala nin jurisdiction ang probinsya kan Albay manungod sa estate tax na pigtutubudan na igwadin typographical error asin problema sa title kan resolusyon na dahilan kung natatanaging mainit ang uroron sa laog kan sangguni ang panlalawigan. Uya po ang parte kan Rolay. The confusion lies by the chairman on Ways and Means is that they're referring to the RPP. But what was forwarded to the gentleman from Tapaco was for the estate tax, along with its attached document. Which we do not have any jurisdiction over. Which we have no jurisdiction over because we cannot collect estate, Mr. Chair. We can only collect the RPP. So maybe there lies the confusion. This is just a soft reminder that if it's RPP, we'll have to put a period for the extension. Ang tingog dinda kinatawan Vic Siga may kinaraman sa sesyon kasahapon sa sangguniang panlalawigan. Mientras tanto, sigon man kay Vice Gobernador Edsel Grex Lagman na sa sayang pag-aaram nagalaom si Gobernador Rosal Canalbay na ining ordinansa para sa property tax asin bako para sa excise tax. Matapos ang diskusyon kan mga kinatawan, manugod sa siring na bagay, nagdesisyon man ini na magkaigwanin committee hearing para magkaigwanin klarifikasyon asin maaraman ang mga dapat na lakdang sa pagbabago kan titulo kang ordinansa gikan sa estate tax gigibon ining real property tax o RPT. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa luwas, nasa linya si Jimmy Nasalita, may kinaraman sa hiliranin mga bulod sa Piodoran, kursunada daw na sa irarom mga tugang sa pagkakwari. Jimmy Nasalita sa detalye. Good morning, Jim. Sa Piodoran may mga hiliranin mga bulod umagid sa Chocolate Hill sa Bohol. An natunugan kan DCGB News kursunada nin mga pribadong investor na mirinahon dahilan sa first class ang mga limestone na pignangaranan armored rock pinaka the best da ini sa mga pagdadamping sa mga titindugan in mga darakulang struktura arukan pag-ibon in pier base sa pag-uugid niya to poon Barangay Marigondon asin iba pa mga pagtaraning na barangay
digdi potensyal kuta na ang turismo, alagad na umagid sa Chocolate Hills na mga bulod-bulod, ang problema solamente awot na sa naman, nabubuhay digdi pagabot sa mga kahoy, mga nyog, maluluya na ang talubo digdi. Sa ngunyan, ang mga tagsadiri kan daga, dakol ang nagninigosyar na kung po pwede, barakalo na lang ini, asin a-applyan para turo pagon, alagad ay nakakapagdesisyon pa ang mga tao. Ang problema kay ni oras na itugot ini kan mga may sadiri, baka pagabot kan mga panahon magkaparantay ang mga mala Chocolate Hills na mga bulod digdi sa nasabing banwaan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Dumang kita mga tugang sa kinamugtaka ni Joshua Bino, hali po dyan sa Daraga Albay. Sinabi po ni DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera na ang pagpapabakuna kontra COVID-19 bako sa piritan alagad sa rong responsibilidad kan lambang individual. Report kay Joshua Bino. Bako sa piritan ang pagpapabakuna kontra COVID-19 alagad responsibilidad ini kan lambang saro. Yan ang mahigot sa tinauwan doon ng Department of Health o DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera kasabay kat ikinasar na regional launching kan Pinas Lakas sa Daraga North Central School, Barangay Bagong Bayan, Daraga Albay. Ang nasabi ng programa, iyon may katuyuhan na mas papakusog pa ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa publiko, lalong-lalo na sa mga senior citizens. Sigun ki Dr. Vera, susog sa kasuguan sa indan ni Presidente Bongbong Marcos, pag-abot kan katapusan ng Setyembre, iglalao manindang makapagbakuna sindan nin 90% pa kan mga senior citizens sa bilog na rehiyon. Sigun ki Vera, dakulang agyat ini sa DOH dahil ang tadakulon pa ang sa indang kaipuan habulon. Alagad sinabi ni Vera, nagikibungan kan DOH Bicol ang sa indang manindigong espertos kasabay kan padagos na pangapunan kini na magpabakuna na kontra COVID-19 asin magpa-booster. Tangani padagos ang proteksyon kontra sa nasabing helang. Sa ibong nalado, daging ganyarman ni Vera ang mga magurang na pabakunahan ang sa indang mga aki. Lalong ngunyan naharani na ang pagbabalik eskwela. Hinagad ni Vera ang katabangan kan Department of Education o DepEd tangani man pakusog ang pagbabakuna sa mga estudyante asin katakod kay ni ang DepEd Region 5 sa paagi ni Dr. Israel Para. Tayo ang ipinadarang representante ni Regional Director Gilbert Santad sa nasabing aktibidad. Nagpromisa ini na ang DepEd Bicol yaon ang pagsuporta sa programang ini kan DOH kasabay man ang pangapudan sa mga teaching and non-teaching personnel na magpabakuna kontra COVID-19. Tangani likayan ang pag-alintutukan helang sa pagbabalik eskwela. Mientras tanto, tinawad doon pa ni Vera na kinakaipuhan ang pagpapabakuna kontra COVID-19. Dahilan tayo ini ang naging rason kung natapuon ka nakaliis na mga aldaw. Nagturos na ang COVID-19 restrictions. Dagdag na bareta, Alice Alawas, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, dumang kita mga tugang sa Primer Distrito Canalbay, linya kan OPEC sa Bakakay, planong ibalyo sa tabako substation para daw magkusog ang supply kang kuryente sa nasabing banwaan. Jomar Bien sa report. Paplano kan APEC o Albay Power Energy Corporation na ibalik liwat sa tabako substation ang linya kan kuryente sa banwaan kan Bakakay tangani na magkusog giraray ang supply kan kuryente sa naunang na lugar. Ini ang ipinahayag ni Engineer Montales kan Technical Services Office kan APEC sa pagbisita kay ni sa ginibong regular na sesyon sa Kansangunian Bayan kan Bakakay Kasodba. Sinabi ni Montales na may pinagigibong niya na bagong substation sa Tabaco asin ini ang natatarget ninda na pwedeng kabitan giraray kaining linya kan kuryente sa banwaan kan Bakakay para magkusog ang supply kan kuryente. Susog kay Montales na mapapano na ang kapasidad kan substation sa Santa Misericordia na presenteng nakakapitan kan Bakakay Asingkan Island Barangay kini kung kaya nagluluya ang kuryente sa ibang mga rarayo ng barangay. Sa kun ini maibabalik sa Tabaco substation na magkakaigwanin na panibagong substation, duman na pigla lihiling ninda na pwedeng magkusog giraray ang kuryente. Sa planong ini, ang daysa na isasabay sa pagbalik sa substation sa Tabaco na linya, iyon pasiring sa Cagraray Island kan Bakakay Albay, alagad ang mainland, ibabalik na lang daduman o ibabalik duman sa substation sa lalong madaling panahon, oras na matapos na ang bagong substation sa Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV.
Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:34 na. GB News X. An oras hatod sa indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin supisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Loaf.
Ang simpleng itlog, gawing magic log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggie Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, sinabi po ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ang nasyon pwedeng makatagaman in fundo sa plano ni Presidente Bongbong Marcos na may padagos ang mga proyektong infrastruktura asin pwede pa tanganing mapahiwas ang programa. Sayang sinabi na ni posibleng mangyari asin salamat sa magayon na tax system na namamana kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Idinagdag pa man ni Diokno ng administrasyon ni Duterte nagwalatin magayon na tax system na mas marhay sa namana kanakaaging administrasyon mantang papakusugon pa ninda ini tanganing makataunin mas dakul na buwis. Sinabi niya na ang lakdang na right sizing sa gobyerno makiar nin efficienteng ganada. Nangako po ang Department of Health na susunodin ninda ang direktiba ni Presidente Bongbong Marcos sa COVID-19 pandemic recovery asin mapakaray pa ang healthcare system sa nasyon. Inan sa indang pahayag kasunod kang State of the Nation address sa usona ni Marcos na nagsabi na kaipuhan na mas makusog ang healthcare system sa pagsasabi ng nasyon dainin kakayahan na mag-imponer panin panibagong lockdown dahilan sa COVID-19 pandemic. Sinabi kan Department of Health Officer in Charge na si Maria o Dr. Maria Rosario Vergere na nagkambyo na sindakan sa indang focus bako sana para protehiran ang salud kan tao kundi pati naman ang ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Maabot po sa 3.3 milyon na mga estudyante sa naka-enroll na para sa masunod na school year sa primerong aldaw pasana kan pagbukas kang enrollment period. Inang pahayag ni Vice Presidente asin Education Secretary Sara Duterte Carpio sa pagsasabi na dakulang diferensya kaini sa 200,000 na estudyantes na nakarehistro sa primerong aldaw kan enrollment period kan nakaaging school year. Idinagdag pa niya na ibang detalyes na ginigibong paghanda kan DepEd sa pagbukas kan school year 2020-2023. Sinabi ni Carpio na dapat magkaigwanin inventaryo sa pasilidad kan eskwelahan na kaipuhan maipairahay lalo na sa mga lugar na tinamaan kan mga nakaaging kalamidad. Daiman daw mababawasan ang bilang kan mga nagtatrabaho sa gobyerno sa planong right sizing. Inang paniniwala ni Batangas Representative Ralph Recto dahilan taan pagkuanin essential government workers siring sa mga paratokdo asin nurses ipig didirekta sa pagdakol kang populasyon sa nasyon. Sayang sinabi na sa Philippine National Police ang kadadagdag na 1,000 populasyon nangangahuluganin pagkuanin sarong pulis. Idinagdag pa man ni Recto na sa kada 300,000 na dugang sa public school enrollment nangangahuluganin dapat magdugang man nin 75,000 na mga paratokdo. Sayang tinawanin doon ang tamang right sizing dapat ibase sa misyon na mapakaray ang pagtaunin serbisyo kan ahensya de gobyerno asin bako sana sa kabawasan kan pasweldo. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon.
GB News Express. News Express. GB News Express. Uminabot po sa 312 kataong bilang kanagadan, mantang nasa 300 na iba pa ang nalugadan kasunod kan mahiwasan na baha sa Pakistan. Sinabi kang National Disaster Management Authority na nasa 7,000 na naharong ang nadistroso kausa kan baha. Ang makusog na oran iyong naging kausa para magsurupay ang tubig sa salog, kung kaya kinaon kan tubig bahaan harong mantang naraot man ang tulay asin tinampo sa nasabing lugar. Baretang sports, mga tugang posibleng makuha ni Junmar Fajardo ang sa iyang ikasiyam na best player of the conference award, mantang siyang unyan ang nangingenot sa statistical points race sa 2022 sa Philippine Cup. Siya igwadin 43.2 na average sa elimination round. Ani kadua iyon sa iyang kaapil na si CJ Perez as in season 47 most valuable player. Scottie Thompson kan Barangay Ginebra Jenkins na igwan in 39.5 as in 37.9. Susog sa pagkakasunod-sunod na ikaapat man si Japet Aguilar kan Jenkins na may 34.2 SP, mantang ikalima si Gio Halalon kan Magnolia na may 34.1 SP. Padagos mga tugang ang laban kontra COVID. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang dara ni Director Edwin Pelarta. Good morning, Direk. Para sa pinakusog na trabaho sa Pilipinas, asin padagos na pagtatrabaho, asin pagluwas, importante na magpa-booster na ang mga obrero sa nasyon. Idinugang pa kan Department of Health na sa booster, trabaho Pinas Lakas. Sarong pagarumdom kan DCGB, Department of Health, asin kan World Health Organization Philippines para sa ligtas na pamilya, asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang may aram. Business News. Business News. Plano mga tugang kan Department of Agriculture na ilansar sa Oktubre 2 ang programa na may kamautan na mapakusog ang rice production kang nasyon. Sinabi ni Agriculture's Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang DA mahaganindugang na budget sa 4 na bilyon pesos tanganing maimplementar ang Masagana 150 as in Masagana 200 rice production program. Ang Masagana 150 may target na 7.5 na toneladas nin hybrid rice kada hektarya sa production cost na 8.37 pesos 35 sentimos kada kilo. Mantang ang Masagana 200 punteriyang magkaigwanin 10 toneladas in hybrid rice kada hektarya sa production cost na 7 pesos 87 centavos kada kilo. Dose bago po magabot ang alas 7 nin aga. Pinagkukontak niya mo ang Pag-asa Legazpi para po sa magiging kamugtakan kang panahon ngunyan pong aldaw. Aramon ta daw mga tugang ang magiging kamugtakan kang panahon kung makontakta ngunyan ang Pag-asa. Kuda i-check ta daw kung sa inasulo pressure na yaan po dyan sa may Giwan Zamar. Bueno, ringing lang po mga tugang ang cellphone kang Pag-asa. Babalikan ta lang yan sa iba pang mga oras. Dito po sa DCGB. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Edwin Peralta. Katuwang po si Angel Mustasa sa lado lokal. Sa ring man ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta.
GB News Express. News Express. GB News Express. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Anong man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Ikuan na lang kita in 5 minutes bago po magabot ang alas 7. Dinaga di po sa DCGB may tigpapara-text sa kuya digdi
ang nagkapirang mga parents dyan po mga tugang sa kwan, dyan po sa iga po sarang eskwelahan digdi sa Legazpi na pipaduman ang kumuna po kay Luwens bago niya to ini hapoton ta muna po sa eskwelahan kwanjing igwasinda ki brigada eskwela may brigada eskwela I do not know kung pwede ini ihaputa sa DepEd pero ipa-verify ko muna kay Luwens tabi nagkapira nagpaabot sa informasyon na pagday kada jing nagbayad pagday kada nag-attend tabi sa pagday kada tabi nag-attend sa brigada eskwela matao ka kikuan matao ka jing ki pigaapod na cash mabayad ka da mabayad ka da kaya ihapot niya to sa DepEd kung pwede man iyan gari laglas gari multa gayod gari multa ihapot kung pwede yan o ano man pero padaman kung natabi kay Lowens magutang mga kamutabi nagdadang nagtrek sa kuya ng mga parents padaman kung una kay Lowens tabi sa eskwela budang hapot nagaratindir ka mo sa meeting kang brigada eskwela bakuyo jing nagaratindir po ka mo sa meeting kang brigada eskwela tako nagatindir ka mo edi dapat duman na pagtigurunan yan ang parent teachers during the meeting iyan dapat i-desisyonan kan mga magurang kung ano talaga pero kung di kita nagatindir sa meeting may problema kita di ba donasyon ang apod palan donation mataw ka databi ki cash donation pero may specific amount pero ang hapot pigiristoryan yan sa meeting yan ikaduang hapot nagkatindir po kita sa meeting iyan mga tugang anhapot sa DCGB iya po kaya taon tabing 7:30 baka mapasadahan niya to iyan mga tugang na issue iyan mga tugang tatawan-taon anin pagkakataon mga tugang ang sa tuya tabi na kuhanan sa tuya tabi na eskwelahan para po magpaliwanag and aside from that congratulations palan po sa congratulations palan dyan sa ay nawara lugod sukang ko so Ace Medical Center Ace Medical Center palan magkakaigwan ng unyan ki opening unyan tabi ay opening inauguration tama ba blessing and inauguration mga tugang kang Ace Medical Center yan tama ba? Alat ko na tayo check ko so email sa ko so invitation sa kuya na nabasa ko. Ito inauguration sandali lang tama ba? Ngunyan na aldaw ito baka mapasala kita may ay nangani ito. So inauguration tabi iyo ngunyan na aldaw mananggad tabaka July 27 Allied Care Experts ACE ang meaning pa lang kang ACE Allied Care Experts yan ACE Medical Center Legazpi now open to serve you yan July 27, 2022 ngunyan mananggad so blessing in inauguration tabi mga tugang kan Ace Medical Center yan ngunyan mananggad palan tabi mga tugang so inauguration good morning tabi sa mga personnel mga tugang tabi kang Ace Medical Center alas 9 pala
Alas 9 nin aga, tabi, magkakaigwa tabi ki opening. Sige po, tod ta. Pagkatapos kang programa ta, baka lamang makapasyar kita dyan. Ano? May na-receive akong invitasyon. Tabi. Yan ba kang sa Bugtong? Yan po ang sa Bugtong Road. Ay, tama, Bugtong yan sa... Kung hali kang Legazpi o hali kang Tagas, di ba? Kung hali kang Tagas, tabi, bago ka maglaog sa Bugtong, sa kanto, before kan Sagrada Familia, yaon tabi dyan ng Ace Medical Center. Bubuksan na pala sa ngunyan Aldaw. Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Good morning. Nagkapi ka natin kayen. Ika, Sir Henry. Dahil pa, makapi pa lang akong ngunyan alas 7. Tama yan. At least makahabol pa. Nyanong kapi mo dyan? Siyempre, Jim's Coffee kita. Para Yeah. may vlog kita sa live. Pag nagkape kang Jim's Coffee, anong mangyari? Siyempre, may vlog kita sa live. Yan ang gusto Sir Henry, po. gusto ko lang po i-congratulate sa tugang ko, si Christopher Llobrera. Aha. Nasa raw po siya sa mga employee ng Ace Medical po. Talaga? Department po siya. Sa anong department siya dyan? Anong department? Technical department po. Technical, si Christopher Llobrera. Opo, congratulations po sa inyo, buda sa buong team, buda sa gabos na yaon sa Ace Medical po. Yes, technical pala siya. Ano, the best, ha? Opo. Di ka nag-apply? Ano po, Sir Henry? Di ka nag-apply sa Ace Medical Center? Iyo po, nag-apply man ako, pero alam Pwede ka ko ta di man nakuhan? Pwede ko ta na Muse? Ano po? Pwede ka ko ta na Muse? Sige na, Sir. Sige na, kapihin na muna. Kapihin na muna. Kapihin na muna kay Jim's Coffee. Alright. Bye-bye. Congratulations to pe. Hindi ba yung kano, ha? Tabi ngunya na daw, tabi 9 o'clock may inauguration. Tabi alas 9. Kaya after kayan, bukas na po mga tugang sa publiko para magtaon ng serbisyo ang Ace Medical Center, Legazpi. Yan po yan sa barangay. Bugtong nga address niya talaga Bugtong, Legazpi City, tabi. Kung halik ka digding bunot, sukurbada ba ka dyan? Sa tuo palaog sa kwan, palaog sa Bugtong, tumbok mo sa Sagrada Familia. Pag wala mo, sa right side po ang Ace Medical Center. Congratulations, tabi Tabi mga tugang sa mga mga doctors and then sa mga officers tabi kang Ace Medical Center Legazpi Incorporated. Yan. Always caring with excellence. Yun. Matindi man Ay kung din ibaga nakulo ng branches kayo sa bilog na Pilipinas, di ba? Nakulo ang branches po kayo sa bilog na Pilipinas. Okay, sige po. Congratulations po. Salamat. Pero po habang kamo magdadangog sa alas 7 baret, sabi nga ni ate kayo, hindi po malingaw na mag-Jim's Coffee. Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Iga po yan kikorean ginseng, asin po may agaricus mushroom na makakatabang po para makakaigwa kita ki marhay na antioxidant. Mayaman po sa dietary fiber, vitamins, minerals, and beta-glucans para labanan po ang mga cancer cells sa lawas. Asin siring man para po magkusog ang immune system, dapat po mga tugang na kayo kita sabayan po ng proper diet at in healthy lifestyle. Yan po, so mga day patabi dyan nagkakanamit kan Jim's Coffee. Day patabi nagkakanamit kan Jim's Coffee. Diyan na sa mga groceries, mga drugstores and supermarket. Yan po sa LCC Ayala, kung nailing dyan. Pasyal lang kamo dyan, ngani po matry po nindo mga tugang ang linamnam asin siram kan Jim's Coffee para po igwa ka kiplas mga tugang sa life. Salamat kan sa nung pagantabay mga tugang, mabalik ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Ako po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga, nagsasabing goodbye. God is good all the time. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee